mon Louis. Vous me parlez toujours d'amour. Je vous parle de ce que je sens. Oui, mais je sens rien, moi. Voilà ce qui me désespère. Ce n'est pas ma faute. Je sais bien que toutes nos bergères ont chacune une bergère qui ne les quitte point. Elle me dit qu'elle aime, qu'elle soupire, elle y trouve leur plaisir. Pour moi, je suis bien malheureuse. Depuis que vous dites que vous soupirez pour moi, j'ai fait ce que j'ai peur pour soupirer aussi. Car j'aimerais autant qu'une autre être bien aise. S'il y a un secret pour cela, tenez, je vous rendrai heureux tout d'un coup, car je suis naturellement bonne. Hélas, pour de secrets, je n'en sais point d'autre que celui de vous aimer moi-même. Apparemment que ce secret-là ne vaut rien, parce que je ne vous aime pas encore. Mais comment avez-vous fait pour m'aimer, vous? Moi, je vous ai vu, voilà tout. Vous voyez quelle différence, et moi, plus je vous vois. Oui, je vous aime. N'importe. Allez, allez, cela viendra peut-être. Mais ne me gênez pas. Par exemple, à ce moment, je vous haïrais si vous restiez ici. Je me retirerai donc, puisque ça vous plaît. Mais pour me consoler, donnez-moi votre main, que je la baise. C'est puisque c'est... on dit que c'est une faveur et que c'est pas honnête d'en faire. Et pourtant, c'est vrai. Parce que je sais que les bergères se cachent de cela. Mais personne ne vous voit. Oui, mais puisque c'est une faute, je ne veux pas en faire pour qu'elle ne me donne du plaisir comme aux autres. Adieu donc, belle Sylvia. Songez quelquefois à moi. Oui, oui. Que ce berger me déplaît avec son amour. Chaque fois qu'il m'en parle, je suis toute de méchante humeur. Mais voilà qui vient là. Vous êtes bien pressé? Je me retire parce que je ne vous connais pas. Vous ne me connaissez pas? Tant pis, faisons connaissance, voulez-vous? Je le veux bien. Oh, que vous êtes jolie. Vous êtes bien obligeant. Au point, je vais la vérité. Vous êtes bien jolie aussi, vous. Tant mieux. Où demeurez-vous? J'irai vous voir. J'ai de petites frayes, mais il ne faut pas venir. Il vaut mieux me voir toujours ici parce qu'il y a un berger qui m'aime. Oh, il sera jaloux. Oh, il me suivrait. Ce berger-là vous aime? Oui. Voyez donc, c'est impertinent. Je ne veux pas, moi. Est-ce que vous l'aimez, vous? Non, je n'ai jamais pu venir à bout. C'est bien fait. Vous n'aimez personne comme vous. Bon, ici, vous pouvez. Au-delà, je n'ai tout rien de si aisé. Oui, tout de bon. Mais où demeurez-vous? Dans une grande maison. Quoi? Chez le fils? Oui. Oh, j'ai eu toujours de malheur. Qu'est-ce que vous avez, ma chère amie? J'aimerais mieux mourir. Allez, ne vous affligez pas, mon petit cœur. Vous m'aimerez donc toujours? Tant que je serai en vie. Ça serait bien dommage de me tromper. Je suis si simple. Mais où demeurez-vous? Mais vous me tournez ces cartes? Oh, on me gronderait si on s'en perdait quelqu'un. Quand reviendrez-vous? Que ces moutons me fâchent! Mais moi aussi, mais que faire? Sans vous. Les jolis petits doigts. Je n'ai jamais eu de bonbons si bons que cela. Adieu donc. Et voilà que je soupire. Et je n'ai le point de secret pour cela. Mon ami. Oui, mon ami. Ma chère est donnée. Non. Je veux le garder. Il me tient en compagnie. Qu'est-ce que vous en faites? Je me lève quelquefois des visages et je me fouille avec. Et par où vous sentez? Afin que je le baisse par là? Partout. Oh. Mais je vois plus mes moutons. Adieu, jusqu'à tantôt. C'est une grande peine que de feindre de l'amour pour qui l'on n'en sent plus. Vérité, madame, c'est bien dommage que ce petit innocent l'ait chassé de votre cœur. Merlin est au comble de la joie et il pense vous épouser incessamment. Trouvez-vous quelque chose de
plus beau que cela, me dit-il en vous montrant, en montrant votre portrait. Ou bien... Ah, Triveline, que de bonheur m'attendent. Ben, j'ai bien peur que de ces bonheurs-là, il n'en ait qu'en imagination, ce qui est vraiment triste quand on s'en est promis la belle et bonne réalité. Mais il reviendra. Mais comment allez-vous vous tirer de là? Jusqu'ici, je n'ai d'autre parti à prendre que de le tromper. Et n'en sentez-vous pas quelques remords de conscience? Oh, j'ai bien d'autres choses en tête que de m'amuser à consulter ma conscience sur une bagatelle. Voilà tout un portrait de femme. Je m'ennuie d'Arlequin. J'aimerais le chercher, mais le voilà qui vient à nous. Je suis curieuse de voir ce qu'il fera tout seul. Et sans côté de moi, je vais trouver mon anneau qui nous rendra invisible. Qu'est-ce que cela veut dire? Cela me paraît singulier. Où a-t-il pris ce châle? Ne serait-ce pas un des miens qu'il aurait trouvé? Ah, si cela était Triveline, toutes ces postures-là seraient de bon augure. Il m'est avis que c'est un linge qui sent le musc. Oh non, je veux lui parler. Mais éloignons-nous un peu pour feindre que nous arrivons. Ah la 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 la! Bonjour, Arlequin! Je suis votre très humble serviteur. Comment? En voilà des manières. Il ne m'en a jamais tant dit depuis qu'il est ici. Madame, pouvez-vous avoir la bonté de me dire comment on est quand on aime une personne? Entends-tu, Triveline? Quand on aime, mon cher enfant, on souhaite toujours de voir les gens. On ne peut se séparer d'eux. On les perd de vue avec chagrin. Enfin, on ressent des transports, des impatiences, et souvent, des désirs. Mais voilà! Est-ce que vous sentez tout ce que je dis là? Non, c'est une curiosité que j'ai. Il jase, vraiment? Il jase, il est vrai. Mais sa réponse ne me plaît pas. Arlequin, ce n'est donc pas de moi que vous parlez? Oh, je suis pas un niais. Je ne vous dis pas ce que je pense. Qu'est-ce que cela signifie? Où avez-vous trouvé ce châle? Je l'ai pris à terre. À qui est-il? Je n'en sais rien. Un mystère désolant se cache là-dessous. Donnez-moi le châle. Il le baisait. Il n'est pas à moi. Mais qu'importe. Cachons-lui mes soupçons. Ne l'intimidons pas. Il ne m'en découvrirait rien. Madame, ayez la charité de me rendre le châle. Je ne veux pas vous l'ôter puisqu'il vous fait plaisir. Vous me quittez? Où allez-vous? Dormir sous un arbre! Allez, allez! Oh, Triveline, je suis perdue. Je dois admettre, madame, que voilà une aventure à laquelle je ne comprends rien. Mais qu'est-il arrivé à ce petit peste-là? Il a de l'esprit, Triveline. Il en a. Et je n'en suis pas mieux, je suis plus folle que jamais. Quel coup pour moi que ce petit ingrat vient de me paraître aimable. As-tu vu comme il est changé? As-tu remarqué comment il me parlait? Combien sa physionomie était devenue fine? Et ce n'est pas de moi qu'il tient toutes ces grâces-là. Il a déjà de la délicatesse de sentiment, il s'est retenu. Il n'ose m'avouer à qui appartient le châle. Il devine que j'en serai jalouse. Qu'il faut qu'il se soit pris d'amour pour avoir déjà tant d'esprit. Que je suis malheureuse. Et une autre que moi lui entendra dire ce « je vous aime » que j'avais tant désiré. Et je sens qu'il méritera d'être adoré. Je suis au désespoir. Sortons, Triveline. Il s'agit ici d'aller découvrir ma rivale. Je vais les suivre et parcourir tous les lieux où ils pourront se voir. Va de ton côté, cherche. Va vite, je me meurs. Arrête-toi un moment, ma cousine. Je t'aurai bientôt conté mon histoire et tu me donneras quelques avis. Tiens, j'étais ici quand il est venu. Dès qu'il s'est approché, le cœur me dit que je l'aimais.
Il s'est approché aussi. Sais-tu ce qu'il m'a dit? Qu'il m'aimait aussi! Oh, je n'ai plus contente que si on m'avait donné tous mes moutons d'amour. Vraiment! Je ne suis pas surprise si tous nos bergères sont si aisés d'aimer. Je n'avais avoir voulu faire que cela depuis que je suis au monde. Tant je le trouve charmant. Mais ce n'est pas tout. Il doit revenir ici sur le soir. Sais-tu ce qu'il a fait? Oh! Il m'a dit de baiser la main! Et je vois bien qu'il voudra me la baiser encore! Donne-moi conseil, toi qui as autant d'amants! Moi, je l'ai dit. Garde bien, ma cousine, sois plus sévère. Cela entretient la passion d'un amant. N'y a-t-il pas de moyen plus aisé que cela pour l'entretenir? Non, il faut point autant lui dire tant que tu veux. Et comment sont les péchés? Je suis encore trop jeune pour pouvoir me gêner. Fais comme tu pourras, mais on m'adore. Je ne peux plus rester longtemps. Adieu, ma cousine. Que je suis inquiète. J'aimerais autant ne point aimer du tout que d'être obligée d'être sévère. Que j'aurais de peine à me retenir. Oh, mais voilà mon amant. Voilà mon petit cœur. Oui, mon amant. Êtes-vous bien aise de me voir? Assez. Assez? Ce n'est pas assez. Oh, si fait, il ne vaut pas davantage. Et moi, je ne veux pas que vous disiez comme cela. Ne me passez pas la main au moins. Comment? Allez, vous êtes une trompeuse. La langue, maman, ne pleurez pas. Vous m'avez promis votre amitié. Et je vous l'ai donnée. Non. Quand on aime les gens, on ne les empêche pas de baiser sa main. Voici la mienne. Voyez si je ferai comme vous. Lala, consolez-vous, mon ami, et baisez ma main, puisque vous en avez envie, baiser. Mais pourtant, n'allez pas me demander combien vous m'aimez, combien je vous aime, parce que je vous en dirai toujours seulement la moitié qu'il y en a. Parce que, vous savez, dans le fond de mon corps, je vous aimais, mais il ne faut pas que vous le savez. Parce que si vous le savez, ça vous ôterait votre amitié pour moi, on me l'a dit. Tous ceux qui vous ont dit cela en ferme, mensonge, ce sont des causeurs. Vous n'entendez rien à notre affaire. Le cœur me bat quand vous baisez, je baisse votre main et que vous dites que vous m'aimiez. Et c'est marre que ces choses-là sont bonnes à mon amitié. Cela se fait bien, car la mienne devait être de mieux en mieux aussi. Mais qu'importe, puisqu'on dit que cela ne vaut rien, faisons marché de peur d'accident. Chaque fois que vous me demandez si je vous aime, je vous disais que je ne vous aime pas vraiment beaucoup. Et pourtant, je vous aimerais de tout mon cœur. Et quand vous me demandez si je veux que vous baisez ma main, je vous dis que je ne le veux pas. Et pourtant, j'en aurais envie. Cela sera drôle. Je le veux bien, moi. Mais avant ce marché-là, laissez-moi baiser votre main, mon aise. Cela ne sera pas du jeu. Baiser, cela est juste. Mais mon ami, peut-être que ce marché nous fâchera tous deux. Et quand ça nous fâchera, tout de bon, ne sommes-nous pas les maîtres? Oh, elle est vraie, mon ami. Cela est donc arrêté? Oui. Voyons pour voir. M'aimez-vous beaucoup? Pas beaucoup. Ce n'est que pour rire au moins, autrement. Oh, bien sûr. Donnez-moi votre main, mes mignonnes. Je ne le veux pas. Et pourtant, je sais que vous le voudrez bien. Plus que vous, mais je ne veux pas le dire. Je veux la baiser ou je serai fâchée. Quoi? Vous badinez, mon ami? Non. C'est tout de bon? Tout de bon. Tenez donc. Oh, je vois mon malheur. Dame, je badinais. Je vois bien que vous m'avez attrapé, mais j'en profite aussi. Voilà un petit mot qui me plaît comme tout. Oh, juste au ciel, quel langage! Paraissons. Je ne savais pourtant pas que vous étiez là. Ingrat! Suivez-moi. Miséricorde! La méchante femme! Peut-être qu'elle va tuer mon amour! Elle ne lui pardonnera jamais de m'avoir aimée. Mais je sais que je ferai. Je vais rassembler tous les bergers de Hameau et les amener chez elle. Venons. Qu'est-ce que j'ai donc? Je ne puis rumer. Cette magicienne m'avait jeté une sortilège aux jambes. Aïe, aïe, monsieur. Ayez pitié de moi. Au secours, au secours. Suivez-moi, venez avec moi.
es. Je n'ai pu paraître aimable à tes yeux. Je n'ai pu t'inspirer le moindre sentiment, malgré tous les soins et malgré toute la tendresse que tu m'as vue. Et ton changement est l'ouvrage d'une misérable bergère. Réponds, ingrat, que lui trouves-tu de si charmant? Parle! Qu'est-ce que vous voulez? Je ne te conseille pas d'affecter une stupidité que tu n'as plus. Si tu ne te montres telle que tu es, tu me verras poignarder l'objet indigne de ton choix. Hein? J'aurai autant d'esprit que vous le voudrez? Tu trembles pour elle. C'est que je n'aime pas mourir personne. Tu me verras mourir si tu ne m'aimes. Ne soyez donc pas en colère contre nous. Cher Harlequin, regarde-moi. Repens-toi de m'avoir désespéré. J'oublierai de quelle part est venu ton esprit. Puisque tu en as, qu'il te serve à connaître les avantages que je t'offre. Tenez, dans le fond, je vois bien que vous avez raison. Vous êtes belle et brave, sans quoi que ce soit. J'enrage! Et de quoi? C'est que j'ai laissé prendre mon cœur par cette petite friponne qui est plus laide que vous. Mon cher Harlequin, voudrais-tu aimer une dame qui te trompe, qui a seulement voulu badiner avec toi et qui ne t'aime pas? Oh, pour cela, si fait, elle m'aime à la folie! Elle t'abusait. Je le sais, car elle doit... Elle doit épouser un berger du village qui est son amant. Si tu veux, je m'en vais l'envoyer chercher. Elle te le dira elle-même. Tic-tac, tic-tac, ouf! Voilà des paroles qui me rendent malade! Allons, allons, je veux savoir c'est la cave. Jamy, si elle me trompe, je vous caresserai, je vous épouserai devant ses deux yeux pour la punir. Bien, je vais l'envoyer chercher. Oh, vous êtes bien fine, car si vous êtes là quand elle me parlera, vous lui ferez la grimace. Elle vous craindra et elle n'osera me dérouter sa pensée. Je peux faire un serment. Je fais un serment, je te le jure. Foi de fée. La peste! Vous êtes une sorcière. Vous ne jouerez un tour comme tantôt. Elle s'en doutera. Vous êtes au milieu du monde, puis rien. Non, je ne veux point que vous trichiez comme ça. Là. Faites le serment que vous n'y serez pas en cachette. Je te le jure. Foi de fée. Je ne sais point si ce jour-là est bon. Je me souviens, à cette heure, quand on me lisait des histoires, d'avoir vu qu'on jurait par le Styx, le Styx. Oui, le Styx. C'est la même chose. Dame, n'importe, puisque vous craignez, c'est que c'est le meilleur. Eh bien, je t'en jure, par le Styx, je n'y serai point. Et je vais donner ordre qu'on aille la chercher. Et moi, je m'en vais gémir, bon comme moi. Cette bergère sans être présente. Et il me reste une ressource. Je donnerai mon anneau à Triveline qui les écoutera invisibles et qui me rapportera ce qu'ils auront dit. Appelons-la. Triveline! Triveline! Oui, madame. Faites venir ici cette bergère. J'ai à lui parler. Et vous, prenez cette vague. J'aurai quitté cette fille, vous avertirez Harlequin de venir lui chercher. Et vous le suivrez sans qu'il le sache pour venir écouter leur entretien. Vous prendrez la précaution de retourner la bague pour n'être point vu d'eux. Après quoi, vous me redirez leur discours. Entendez-vous? Oui, madame. Soyez exacte, je vous prie. Est-il d'aventure plus triste que la mienne? Je n'ai lieu d'aimer plus que je n'aimais que pour en souffrir davantage. Cependant, il me reste encore quelque espérance. Voici mon rival. Approchez, approchez. Madame, est-ce que vous voulez toujours me retenir de force ici? Si ce beau garçon m'aime, est-ce ma faute? Il me dit que je suis belle, top, je ne puis m'empêcher de l'être. Je la déchirerai. Écoutez-moi bien, petite fille. Mille tourments vous sont préparés si vous ne m'obéissez. Là, vous n'avez qu'à dire. Harlequin va paraître ici. Je vous ordonne de lui dire que vous avez seulement voulu badiner avec lui, que vous ne l'aimez pas, et qu'on va vous marier avec un berger du village.
Je ne paraîtrai point dans la conversation, mais je serai présente à vos côtés sans que vous me voyez. Et si vous n'observez mes ordres avec la dernière rigueur, s'il vous échappe le moindre mot qui lui fasse penser que je vous ai forcé à parler comme je le veux, alors tout est prêt pour votre supplice. Moi ? Lui dire que j'ai voulu me moquer de lui ? Cela est raisonnable ? Il se mettra à pleurer et je me mettrai à pleurer aussi, vous voyez que cela est immanquable. Vous osez me résister ? Paraissez, esprit infernaux ! Enchaînez-la ! N'y a rien de la présenter ! N'avez-vous pas de confiance de me demander une chose impossible ? Amenez-la là qu'elle aime et donnez-lui la mort à ses yeux ! La mort ? Dame, vous ne pouvez que me faire venir ici. Et je lui dirai que je l'aimerai. Et je vous promets de ne point pleurer de tout. Je l'aime trop pour cela. Si vous versez une larme, si vous ne paraissez tranquille, alors il est perdu et vous aussi. Ôtez-lui ses fers. Quand vous lui aurez parlé, je vous ferai reconduire chez vous. J'ai lieu d'être contente. Il va paraître. Attendez ici. Achevons vite de pleurer, afin que mon amant ne croie pas que je l'aime. Le pauvre enfant, ça serait de tuer moi-même. Ah ! Maudite fée ! Mais voilà qui viennent. Mon ami ! Que donnez-vous ? Regardez-moi ! Ils m'ont fait venir ici pour vous parler. J'ai hâte, Félix. Est-ce vrai que vous m'avez forbé? Oui, tout ce que j'ai fait, ce n'est que pour me donner du plaisir. Mon ami, dites franchement, cette coquine de fée n'est point ici, car elle en a juré. Là, là, remettez-vous, mon petit cœur. Êtes-vous une perfide? Allez-vous être la femme d'un vilain berger? Oui, encore une fois, tout cela est vrai. Le courage me manque. Qu'allez-vous donc faire? Il va se tuer. Arrêtez-vous, mon amant. J'étais obligée de vous dire des menteries. Madame la fée, en quelque endroit que vous soyez ici, vous voyez que c'est l'œil. On est comme ça. Mon amour, quel plaisir. Soutenez-moi, je m'évanouis d'aise. Voilà la fée. Cet anneau, afin que je vous écoutasse sans être vue. Ce serait bien dommage de sacrifier des amants si tendres à sa fureur. Aussi bien ne mérite-t-elle pas qu'on la serve, étant donné qu'elle n'est pas fidèle au plus généreux des amants, à savoir Merlin, auquel je suis entièrement dévouée. Soyez en paix. Je vais vous assurer votre bonheur. Je vais vous en montrer les moyens. Sylvia, Arlequin aura l'air d'être en colère contre vous. Et vous, vous sortirez en vous moquant de lui, en faisant des railleries, en vous raillant. Arlequin, je dirai à la fée que vous vous êtes parfaitement acquitté de ses offres. Arlequin, lorsque Sylvia sera sortie, vous vous rapprocherez de la fée, et puis vous plaisanterez avec elle, et comme on va dire non, vous approcherez de sa baguette magique. Mais vous lui jurerez d'abord fidélité, grand amour, et vous ferez semblant d'avoir parfaitement oublié Sylvia l'infidèle. Puis vous vous saisirez de sa baguette, et je vous préviens que lorsque vous aurez la baguette, elle n'aura plus aucun pouvoir sur vous deux. Et en revanche, si vous la touchez elle, vous serez les maîtres et vous pourrez alors partir, suivre votre destinée comme vous voudrez. Je prie le ciel qu'il vous récompense. Quelle honnête femme! Quand j'aurai la baguette, je vous donnerai votre chapeau plein d'argent. Bon, je vais chercher la fée, préparez-vous. Mon ami, la joie me court dans le corps. Il faut que je vous baisse.
Nous avons bien le temps de cela. Arrêtez-vous, mon ami. Ne nous caressons pas à cette heure, afin de pouvoir nous caresser toujours. Mais maintenant, dites-moi bien dans un jour, pour avoir la baguette. Allons, petite coquille. Ah, qu'il est drôle. Voyez ces petites effrontées. Sortez d'ici, mort de ma vie. Au revoir, je m'en vais épouser mon amant. La prochaine fois, ne croyez pas tout ce qu'on vous dit, petit garçon. Je pense que vous aurez lieu d'être content. Ah, madame, est-ce que je peux m'en aller? Faites-la sortir, Trivelline. Je vous avais dit la vérité, comme vous le voyez. Je me soucie bien de cela. Cette petite lettre qui ne vous vaut pas. Allez, à présent, je vois que vous êtes une bonne personne. Fille! Comme j'étais sauve. Mais laissez faire, nous l'attraperons bien. Nous serons mariés. Mon cher Arlequin, vous m'épouserez donc? Qui donc? J'avais assurément la vue trouble. Cela m'avait d'abord fâché, mais à présent, je donnerai toutes les bergères des champs pour une mauvaise épingle. Oh, mon cher Arlequin, je te fais mon maître, mon mari, oui, je t'épouse et je te donne tout mon cœur, toutes mes richesses et toute ma puissance. Oh, mamie, comme vous me plaisez. Oh, je vous donne toute ma parcelle et puis, cela encore et encore cela. Et je m'en vais mettre ce bâton à mon côté. Donnez mon fils, donnez-moi cette baguette, vous la casserez. Tout doucement, tout doucement. Donnez-la vite, j'en ai besoin. C'est beau. Soyez sage et asseyez-vous. Je suis perdue, je suis trahie. Et moi, je suis on ne peut pas mieux. Vous me grondiez tantôt parce que je n'avais pas d'esprit. Et pourtant, j'en ai plus que vous. Voyez bien, madame la sorcière, car... Qu'on m'apporte ici mon petit cœur. Trimline, où sont mes valets? Et tous les diables aussi. Vite, j'ordonne, je commande, ou parle l'assemble. Mon ami, voici ma machine. Je suis sorcière à présent. Il faut que vous soyez sorcière aussi. Ah, mon ami, nous n'avons plus d'un dieu. Vous êtes ma maîtresse. Que voulez-vous de nous? Jarny, je vous apprendrai à vivre. Donnez-moi ce bâton afin que je les brosse. Maintenant, qu'on nous regarde tout à l'heure agréablement. Laissons-la, mon ami. Soyons généreux. La compassion est une belle chose. Je lui pardonne, mais je veux qu'on danse, qu'on chante. Et après, nous irons nous faire roi quelque part.